Элчано элира аьлла, кхидӀа хьадуьйцу. Шен умматан догӀур ма ду бану Исраилан диънарга цуьнах терра долу хӀума. Аьлча уьш санна бекъалур бу уьш. حذو النعل بالنعل. Аьлча цара баьккхинче ког боккхур бу цара. Церан хилла долчу кепара болар лар хир ю церан. Цара шайн нийяте нана ялийча иза лелор дара цара. Аьлча мел боьха хиларха, хьожа ца йогӀуш, цу бану Исраило лелийнарг лелош тӀедер ду таханлерчу дийнахь боху. Хьо таханлерчу дийнахь дика дан хьаьжча хьажал, керста нахах таханлерчу дийнахь бусалба нах цхьа а хьажа йогӀуш бац. Бараат хиларам дуьйцур дац, дӀа а къаьсташ бац уьш. Уьш санна кечлуш, цара санна ялош, цара санна йогӀуьйтуш. Масала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, до цхьа зуда ялош хилий цара вай санна, богӀуьйтуш хилий цара вай санна, тӀаккха бахам боькъуш хилий цара вай санна, тӀаккха стаг дӀаволлар хилий церан вай санна, пачхьалкх лелор хилий церан вай санна, йохкар-эцар хилий церан вай санна, ца хилла. Шадерриге кхечу кепара ду, шадерриге бӀостанехьа карчийна ду. Йохкар-эцар, ялор, ягӀийтар, кхидӀа дерг, стаг дӀаволлар, шадерриге хийцина ду. Жуьгтий долу, керстанех долу. Бусалба нехан тезет, масала, кхо де дӀа ма даьллина дӀадолуш ду. ХӀокхара кеше бовлуш, керста нах санна. Юханехьа 40 дерг лардо, юханехьа хӀара де лардо, юха шо даьлча, юха и даьлча, мичара девлла хӀумаш? Керстанех хӀумаш ду уьш, дагавоуьйтуш, кал доккхуш бу. Цхьа шеко яц, хьайн велла волу стаг хьайна ма-тов дага а ваийта, са а гатде, амма мохь хьекха мегар дац. Аьлча керста нахагара масалш хьаэца мегар дац. Иштта ялор, ягӀийтар, уьш дукха ду вай хьалха а дийцина, керста нахагара схьаоьцуш ду. Кечвалар, корта ларгар, тӀедуха, хеча, коч, шадолу хӀума. ХӀума тӀеяккхар. Керста нах безар. Царах масар хьаэцар, эшарш локхуш берш, леташ берш, кхидӀа, буьрканах ловш берш, биш кхаццарна. Буьрканах ловш ву-кх иза. Кхин хӀун ю цо йина? Керста ма ю иза буьрканах ловш, ва чу тоьхна-кх цо, цхьа буьрка, 100 буьрка, 1000 буьрка, хӀан тӀах аьлла ву-кх, чехка воде, кхидӀа хӀун ду цигахь? Ахь цуьнан сурташ тӀедетта, ахь цуьнан цӀераш яха, ахь и вийца, хӀун дина цо кхидӀа? ХӀумма а йоцу ма ю иза. Цхьа а мах ма бац цуьнан. АллахӀан гергахь цхьа а мах болуш хӀума яц и. Чехка ведда и буьрка тоьхна цо, 100 тоьхна цо, 1000 тоьхна цо. Ка яьлла цуьнан. КхидӀа? КхидӀа хӀун ду? КхидӀа хӀумма а дац. Ахь масал хьаэца хӀума ду иза? Я эшар локхуш ву цхьаъ, я кхин ву. ХӀун ду цигахь? Я леташ ву, буй чӀогӀа тоьхна цо, мийра чӀогӀа тоьхна цо. КхидӀа? КхидӀа дерг хӀун ду? ХӀумма а доцу хӀума ду. Ахь масал хьаэца хӀума ю иза? Ахь масал хьаэца хӀума ду и цигахь? Масал элчанера хьаэца, Ӏалайхиссалату вассалам. والرسول يدعوكم لأخراكم, ма боху Дала. И ву чӀогӀа леташ. Ша верг шена уллера дӀавахча, тӀамера дӀа ца вахана иза. Цуьнгара хьаэца масал. АллахӀ Дала Къуръан чохь вуьйцуш ма ву иза. والرسول يدعوكم لأخراكم, ма боху. Сахьабаш дӀабахана хилла, дӀабевдда, вай уьш сийсаз бан гӀерташ дац, валӀиязу биллахӀ. Амма хилла долу хӀума ду иза. Амма цхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, висина, цунна уллехь Абу Бакр, Ӏумар воцург, масех воцург дӀабахана. ТӀаккха Дала Къуръан чу боху иза. Элчано хьакхойкхуш дара шу, аьлча ша дӀа ца ведда иза. Майралла гайтина цо. Цул совнаха и жима стаг волчу хенахь, и пайхамара а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, церан Маккахь гӀовгӀа яьлла хилла, ша верг кхин а велча, чу дӀатийна, хӀун ду ца хууш. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваха а вахана, схьавогӀуш хилла. ПаргӀат дӀадийша цо йийцина хӀун гӀовгӀа хилла ша дерг, ша верг цецваьлла. Аьлча цхьа элча воцург, Ӏалайхиссалату вассалам, кхеравелла хилла. Аьлча майралла ю, цуьнгара хьаэца масал. КхидӀа хьаэца масал асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум. Хьо чӀогӀа леташ майраллах масал эца гӀерташ ву, цаьргара хьаэца. Иштта кхидӀа а дийца дукха ду иза. Масал хьаэца зударша Ӏайшатегара, радияллаху Ӏанха, Хадижатегара, радияллаху Ӏанха, АллахӀ Дала салам даийтина йолу. Ша реза ву хьуна, хьо реза хилли шена. Цаьргара хьаэца масал. Хьажа цара пачхьалкх муха кхоьллина, хьажа цаьргахь гӀиллакх мел хаза хилла, вовшийн къинтӀера бовлуш, вовшийн гечдеш, вовшийн безаш, вовшийн лоруш, вовшийн сагатдеш, иштта кхидӀа а. Цаьргара хьаэца масал. Ахьа муха оьцу масал яхкелла хӀумашкара? Буьрка чӀогӀа туьйхирий, буй чӀогӀа туьйхирий, мирг чӀогӀа туьйхирий бохуш. Ахьа цаьргара масалш хьан муха оьцу? И дуй хӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг? КхидӀа вай тӀе а кхочур ду. Уьш санна декъалур ду шу. Юха цаьргара حذو النعل بالنعل. Царах тера дӀагӀур ду шу. Цара баьккхинче ког боккхуш. Хьуна хьо бусалба ву бохуш, хьуна муха хета чӀогӀа керста стаг, жуьгти? Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Дала ваийтина волу пайхамар Делан кӀант ву я Дела ву бохуш болу. Ахь муха оьцур ду цуьнгара масала хьан? И дийца дукха ду. Цундела ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, меттахъхьуьйтуш, аша и дийр ду шуна, ма делаш иза, боху цо.